Sengilo litfuba lekondla umphefumulo elihlelweni lwakho Our Timely Word, livi lesikhatsi. Nemprofethi Promise Shongwe welibandla le-Chosen Generation of Jesus Christ. Busiseka. Siyabonga kakhulu Jetha kusipha i-recap. Amen. Eh namuhla mlaleli sitawuchubekela embili. Amen. Eh ngifisa siye ku 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Eh utasifundzela banzile. 1 Corinthians chapter 10 verse 13. 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Ufundzeka kanje. Anike fikelwa kulingwa lokwehlukile kunekwalabanye bantfu. Kepha uNkulunkulu wetsembekile, yena angeke avume kutsi nilingwe ngalokungetulu kwemandla enu. Ngesikhatsi sekulingwa utaninika emandla ekuma, anentele nendlela yekuphepha. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Anike fikelwa kulingwa lokwehlukile kunekwalabanye abantu. Kepha simakathe wethembekile. Eh mina vele ngazothi impela kulesikhathi selive lesikhathi uNkulunkulu ungithuma ngco kulabasenkingeni noma labathwele kalukhuni. Amen. So ngoba wonke lemlayeto iba kakhulu ekunikeni emasu loyo losekhathi edinkingeni naloyo losengangeni nethi kumele ahambe kanjani esimeni. Amen. Eh evikini eliphelile sikhulume ngekuthi uthini umbhalo. Eh ngifisa mlalele ekhaya ukuthi ukwati lokhu ukuthi kude lokusha phasi emthundu welanga konke lokwenteka phasi emthundu welanga live laNkuluNkulu noma umbhalo ukugcinile konke wakubekela ukuthi sitithole lambhalweni it's either ubuka icharacter lethite noma kutiphatha kwemuntu thite lo lavini laNkuluNkulu umatanise neyakho impilo kuze wati ukuthi kumele udile njani nedime empilweni yakho leli vi leli lelithi leli 1 Corinthians chapter 10 verse 13 lithi uNkulunkulu uthembekile nine anikefikelwa kulingwa lokwehlukile kunekwalabanye abantu this is God saying I am not wicked as challenges has convinced you to believe that I am wicked angakhohlakali kangangethi kanganga kuye ngaleli zinga tinkinga letikutshele ukuthi ngikhohlakele ngalo angakhohlakali kuye ngethi kweswela nekungakhoni kwenta tintfo letitsite sekuconvince waba khashane nembuso wami kanganani angakhohlakali ngiyakuthanda nginawo ngato tonke tikhatsi uthi manje ke angakhohlakala uphinde usifundzele lo First Corinthians banzile stova kahle lokhu bathi lithini lelive First Corinthians chapter 10 verse 13. Anike fikelwa kulingwa lokwehlukile kunekwalabanye abantu. Ngalamafisha angakhohlwakali kangaka ukuthi ngingahambisa wena nje. Mm. Wedwa emhlabeni wonke. Wena uyafana nayo yonke indalo nebantu bonke lengibadalile. Mm. So standard nangabe kukhona lokubona empilweni yalomunye lathi yena wendelwe ngimngona ngilungele kuphindze ngikunikete kona mm. same applies also on the negative impact nakunetimo lwahamba kito lomnye umuntu nawe mbambise noma hamba naye ube wati ukuthi namhla nguye kusasa ngaba nguwe mm. lohamba through the same challenge that's why we need to be kind with one another when we when we enter challenges and problems mm. because today it might namuhla kungaba ngilo kusasa nguwe lolandzelako mm. naku ke lokunye lengifuna kucushisa umlaleli ngako ekhaya umuntu lohamba etimeni letitsite kuthandze kulayela icompassion naye mm. kuthandze kulayela inhlitiyo nelivelo naye ngoba indlela lolekelela ngayo umuntu losesimeni letsite kwawena ungatitfola sobhadalela ukuthi nakulikema lakakho lekuhamba kule nkinga utibhadalele ukuthi ungasahambi kule nkinga so the way you help someone the way you stand with someone in a challenge maybe they are going through a very hard time it's a family or it's a friend or it's a child or anyone begin to see yourself in the same position with those people leli verse leli liku 1 Corinthians chapter 10 verse 13 lithi anikefikelwa Eh, amen lithi manje ke angeke ngize nginilingwe ngalokwehlukile kunekwalabanye kepha mina nginjani ngithembekile kude lengidakwenda uhambe kiko wena lo ngeke ube ne reference nako noma ungede waba ne reference nako themba lokuthi mina ngithembekile ngeke ngivume wena uhambe entweni sikali sami bantu bonke ngeke ngivume wena uhambe entweni lehlukile kunekwalabanye abantu which means in whatsoever Whatever challenge right now, wherever you are right now, noma ngisiphi isimo lohamba tukwaso, noma ngabe sibuhlungu kanganani, noma ngabe ulahlwe washiywa ngibo bona labantu abathi bakukala ngabo, uthi uNkulunkulu sale uyame ekuthenini sekwethembeke yena. Amen. Sale uthemba ukuthi kuthembeke bani? Yena. Ulijaji lelingilo, ungumgadzi wetinhlitiyo netimo netimpilo tebantfu lothembekile longethenjwa. Salumthembela nje lokuthi wethembekile, ungasamthembeli ukuthi wena ukhona kuthembana kanganani. Salumthembela lokuthi nguye lo lothembekile. Oh my goodness. There is a scripture in Zechariah that says it's not by might nor by power, but it's by the Spirit of the living God. We need to climb that mountain of understanding that our strengths are limited. Kumele sifike kulokucondza kwekuthi emandla ethu nalesikhona kukwenda noma sitendele kona kuhamba kube nemkhawulo. Kepha ukhona uNkulunkulu lode umkhawulo. Lothi na unebudlelwane naye ubese uphozesa lamagunya nemandla lanawo bese uyakuqinisa ekuhambeni etimeni. Amen. Siku 1 Corinthians, mlalele ekhaya, 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Amen. Phinza abanzile ungifundzele. Amen. Amen. First Corinthians chapter 10 verse 13. Anike fikelwa kulingwa lokwehlukile kunekwalabanye bantu. Amen. Ngidawuphinza ngimjube. Anike fikelwa kulingwa lokwehlukile kunalakwanye bantu. uNkulunkulu akathandi ke kusinakenda into noma nakakhuluma nebantu asebenzise labanye bantu. Usuka saphocelelwa ukuthi wena ujule kanganani ekutidayeteni ukuthi tonke izinto kumele tifane nedalabanye bantu. Siyamkhumbula ingilozi yaNkulunkulu Gabriel nayivakashela Maria, ithi na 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 ithi manje ke nemka Jona ukhulelwe. Oh my goodness. Na Elizabeth sewukhulelwe. Being ayitha live la uNkulunkulu nalehla mlalele ekhaya alifuni ukuthi ulingathide, lidzinga ulincage ngalobukhulu balo kuze utokukhona kuthola konke lokuphathelana nako lokungakancishishwa nalokungakangedwa. Ingaze nje ingilozi noma ingceke yaNkulunkulu nayikhuluma lift wempilo yakho ikubite ukuthi kutshele ukuthi yenteni yentani emuva kuze wena uyikholwe lelo livi selitawendeka, kodwa hayi emandleni awo laphelele. So uNkulunkulu nje lana nakathi anikefikelwa kulingwa lokwehlukile kunakwalabanye abantu, uthi manje ke wena you are so confused, uthe shice ekuphileni impilo yakho uyikala ngamakhelwane, uyikala ngemzalwane lotsite engcenye. Hayi man, let me talk to someone at home. I just sense ukuthi there is a listener right now who is at home, who is listening to me. All your peers are employed right now, all your peers are working. I am saying stick close, listen as I unpack this scripture for you so that you understand what is taking place. Some of us are lost in the realm of man. Laba inkumbi yethu silahleke ebunengini bekubuka ukuthi bantu bahamba kuphi, bakuphi, kanti impilo tethu tehlukile kunabo. uNkulunkulu kuya ngekuthi uNkulunkulu ukhethe ukuthi ibonakalisa nekutiveta kanjani etimpilweni tethu ngaleso sikhathi. Kumele sikhumbule emlalele ekhaya ukuthi la emhlabeni awuketi ngekuconza nangekuhlakanipha kwakho, ute ngekuconza nangekwelisu laNkulunkulu, which means you are here for divine assignment and divine purpose, which is above your understanding. Then there is first Second Corinthians chapter 2 verse 9. Aseke ngifundzele lami lesiswati. Amen. Lithi manje ke, however, as it is written, what no eye has seen and what no ear has heard and what no human mind has conceived, the things God has prepared for those who loves him. Sifundzele ke mina kethu. Lesiswati lithi, kodwa njengobe kubhaliwe ukuthi loko liso lelingazange selikubone nendlebe lengazange seyikuve, lokungazange kuphume enhlitiyweni yemuntu, uNkulunkulu wakulungiselela labamthandayo. Bazalwane emakhaya, ngizama kwekuthi lento yeku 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 yekugcila ekubukeni tinto ngekuthi bantu bakuphi, umngani wakho noma kusemsebenzini noma kusekhaya ukuliphi lizinga bese uya ngaye, kukukhipha kule njongo yaNkulunkulu, kukukhipha kulokuba unique nalo uNkulunkulu lakulethele kona emhlabeni. Leli verse leli lithi manje ke bantu angeke bakhone kungena ekuboneni uNkulunkulu ngalokuphelele nabasasebenzisa skali sekuthi bantu bathini nekwekuthi bobani bakuphi empilweni. empilweni. Uthi uNkulunkulu ngilungise tintfo lekude indlebe lekude lekude indlebe neliso leke lakubona lekude ingqondo leke yazindla ngako. Nako uNkulunkulu lakuhlelele labo labamthandzako. Wathanda uNkulunkulu shothi tintfo lekumele tenteke kuwe has to, it is a must ukuthi there shouldn't be a reference of it. Once there is a reference of it, it's a lower, you have received it from God, but from a lower realm, not from what he had in his mind. Waqala nje wamukela into lokutholakala ukuthi kune reference ukuthi nazibani unako, automatically ngiko lokuqhamuka uNkulunkulu, but akukho kule full blast yakho. Mina ngifuna wena mlalele ekhaya ugadze naku loku, ugadze into lekude ingqondo leke yakucabanga, lekude emehlo lake akubona. Ngifuna ugadze into le kanjani. Lokho ukuthi the more hard your situation is, I want you to expect a way right in the impossible situation. Ngawuvala ke mlaleli, ngawuvala nga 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 Isaiah 43 verse 19 ngematubane lamakhulu. Isaiah 43 verse 19. Bukani la, ngenda intfo lensha, manje seyiyavumbuka, aniyiboni yini? Ngenda indlela ehlane nemifula eveni leligagadzekile. Ah, my goodness, you won't partake into this now saphila impilo yakho uyikala ngekuthi abantu baphila kiphi rem. Angeke ukhona kungena kuloku lekude emehlo lake yakubona nendlebe lengake yakuva nengcondo lengake yakubona. Now sathi ikala ngebantu, you are unique. You are unique. You are different from everyone else. You are a special child in your family. No matter what struggles you have been experiencing as a family, no matter that no one was employed before, no matter that no one has went to school, akude loke waye esikolweni wafunza wacela, you will be the first one. Begin to expect the impossible. Qala ugadze tintfo lekude ingcondvo leke yakuconza, lekude emehlo lake akubona, lekude liso lelike inendlebe leke yakuva. Amen. Phindze usibisele bandile ku 1 Corinthians chapter 10 verse 13 sale ngiyisonga. Anikefikelwa kulinga lokwehlukile kunekwalabanye bantfu, kepha uNkulunkulu wetsembekile, yena angeke avume kutsi lilingwe ngalokungetulu kwemandla enu. Uthi ulingwa abe agadzile ukuthi akubi ngetulu. Uthi ulingwa abe agadzile ukuthi abe agadze kuthembeka kwakhe. Oh my God, let me repeat it. Uthi ulingwa usekhathe ekulingweni, uNkulunkulu abacaphele ukuthi awulingwa ngalokungetulu kwalabanye bantu. Secondly, uthi ulingwa abe agadzile ukuthi aku aku akudifa akumveti aNkulunkulu ongakethembi. Siyethemba futhi siyakholwa ukuthi ubusisekile wakhuthazeka ngelivi lanamuhla. Uma unesifiso sekuthandaza kanye nekuthola teluleko, counseling sessions nemprofeti Promise, shaya noma ushiye umlayeto nga-WhatsApp ku-76 59 19 21. Lihhovisi lemprofeti lisembabane Eagle House Building, office number 10, madvude naka-railway. Hlanganyela nathi e-Chosen Generation of Jesus Christ njalo ngelisonto kusuka nga-10 ekuseni kuya ku-2 emini. Libandla lisembabane Hilltop ngemuva kwe-waiting room yasemhlambanyathi. Kuva kabanti vakashela likhasi lethu ka-Facebook, Chosen Generation of Jesus Christ with Prophet Promise. Asihlanganyele kanye kanye elihlelweni ngemsombuluko lodako ngesikhathi lesifanako. Hlala ubusisekile.